Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maraka. Happy birthday to you. Dear Lord bless you. Dear Lord bless you. May the dear Lord bless you. Thank you, thank you. Ena, kitail ketin kapwuremen. Oh kitail pahn ketin sapahlih. Mister Chairman. Chairman. Kitail pahn ketin, oh kitail pahn ketin sapahlih nan samatail wia kupwuren pwihn apwahpwalih rahnwet. Oh mwohn chair e pahn pohnese motion ieu me pahn patohlong. I men patohwan pakair. Lakapw kitail tohn mwoahl kesempwal wet, ohl en Kauno kan, keidi en Kauno kan, kitail ketin sewese riatail tohn mwomwohdiso en Deke Liki oh Mas Liki, pwehki irail sohte ket de patohwan. A iei irail me kin ahneki ehu rahn. Eri rahn me re pahn ahneki oh apwalih pelien sahkin war oh sahkin ngehn, iei lakapw, lahsin rahn. Eri I men patohwan kapwurehng ei tungoal pekipek ong emenemen kumwail, kumwail ketido sehrehdo me de kitail en mwahngihsang wahu en ketiparohn Elsina Ramon oh wahnpoaron Meninsohr me wiliwilian Deke Liki oh Mas Liki. Dahme ara tungoal koasoandi, ma ira pahn nan imwen mwenge de ira pahn deikaul. Kitail en mwahngiada nimenseng. Oh ehu pakair me I pil men wia, I peki kitail pahn tepda kuloak 8. Pwehki iei lahsin rahn oh report kan me tohto. Oh lahslahn pakair, kitail pahn ketieng nan kamanamanpen ire wet lakapw, me pahn pid sapwellimatail sawas ong riatail souleng mwomwohdiso en Guam me ohkihla melemelep, CTK Pirsang, pwelengen Tehnpas Sarawi. Oh irail anahne sawas. Sawas tepdahr wisiwisikdo nan ohpis de kohkohieng sounkaweid. Oh next week I pahn patohwan seksang wiepe, a I patohla deposit nan sapwellimen mwomwohdiso en Guam account nan Bank of Guam. Oh iei individual Reverend Greeley Jack, sawaskidahr tala 100. Kalahngan en Greeley. Ansou wet chair pahn pohnese. Mister Chairman, Sohte keriamen, eh? Keriamen. Pekpekdahr keriamen. Mwahl wet en ketin rahn mwalehdi oh ketin sapahlpene lakapw, ma Kauno ketin kupwurei kitail, kuloak 8. Koaros me kupwurki mahsanih ei. Sapwungki mahsanih soh. Oh, I kak soh me laud. Ansou wet kitail ketin rahn mwalehdi. Kalahngan en kupwur koaros. Sound. Sound.